Yup. Kabakeh pengulu sambah dipulangkan. Lalu alah. Apalah sambah dipulangkan kabakeh pengulu. Yo. Kok datang kami Allah membukakan pintu, kok duduk kami Allah bakaman kalapiak kini baganti di kerci. Yo katua. Sekian sambah dari ambo. Lah sampai itu Sultan. Sakil kilo. Bisiaklah samo kadangaran ko imbaulah samo kelampauan. Katua. Kato surang dibulei, kato basamo dibawa membakar. Tapi samantang pembak itu, dek kami seorang di baduo aman nunggu Sultan kok sementara kali ndak pak. Asalkan utiak lai ka jadi buah, aka jadi nan buah ko kadang dia dua. Amanan tiembo. Apa? Rindu salamoko, kinilah pen di alam nyato. Kini pandang-pandangan, lalu cubit-cubitan. Oh sayang-sayangan. Kini pandang-pandangan, lalu cubit-cubitan. Oh sayang-sayangan. Di bawah-bawah tirai, anak daro marapulai. Malam-malam Mbak Inai, di bawah-bawah tirai, anak daro marapulai. Malam-malam Mbak Inai, di bawah-bawah tirai, anak daro marapulai. Malam-malam Mbak Inai, di bawah-bawah tirai, anak daro marapulai. Tirai ameh banang suto sentiang perak menggo-menggo. Marapulai anak daro. Salamoko, malah buat di alam nyato. rindu-rindu salamoko.